Уе зӕр хорз, хабӕрттӕ комкоммӕ эфиры студийы Гугкаты Иринӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Ам уыдзысты сывӕллӕттӕ. Ӕмӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ сывӕллонӕн хъӕуы скӕнын сыгъдӕгзӕрдӕ, сыгъдӕгзӕрдӕ, сыгъдӕг удӕй. Национ проект здравоохранение фӕлгӕты цалцӕггӕнӕн куыстытӕ цӕуынц ӕртыккӕгӕм поликлиникӕйы бӕстонӕй сног кӕндзысты бӕстыхай, сараздзысты дзы ӕппӕт медицинон уавӕртӕ. Куыстыты цыды тыххӕй радзурдзыстӕм. Сывӕллӕттӕн фидӕны царды ӕххуыс кӕнын Мӕздӕджы бинонтӕн ӕххуысы центр Амонд-ы ӕхсӕз рауагъдонӕн сарӕзтой экскурси Дзӕуджыхъӕуы астӕуккаг ахуыргӕнӕндӕтты. Цавӕр дӕсныйӕдтӕ сцымыдис кодтой фӕсивӕды? Азӕй-азмӕ фӕцӕттӕ кӕнӕм цыртдзӕвӕнтӕ, стыр хӕсты быдыры чидӕриддӕр фӕзиан, уыдон номыл. Уӕлахизы боны агъоммӕ мемориалон бынӕттӕм зилынц ӕгас республикӕйы дӕр. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты цыртдзӕвӕнтӕ банывыл кодтой Беслӕны, аив сын кӕнынц сӕ алфамбылай дӕр. Равдыст Уӕрӕсе цӕуы дарддӕр. Абон дзы уыд пленарон ӕмбырд хицауады сӕрдары хӕдивӕг Марат Хуснулины разамындӕй. Архайдта дзы республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Пленарон сессийы фидӕны гӕнӕнтӕ царды инфраструктурӕйы адӕмы размӕ рахаста дыууӕ проекты. Мадзалы ма ӕрныхас кодтой бӕстӕйы инфраструктурӕйы райрӕзтыл. Бӕстӕйы вице-премьеры хӕдивӕг куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй Уӕрӕсейы фӕстаг цыппар азмӕ арӕзтады къабазы райрӕзты бӕрӕггӕнӕн фӕфылдӕр 27%. Цӕгат Ирыстоны хицауады сӕрдар Дзанайты Барис ӕмӕ Уӕрӕсейы экономикон райрӕзты министры хӕдивӕг Сергей Назаров бабӕрӕг кодтой туристон-рекреацион комплекс «Мамысон». Бынаты федтой объекты арӕзтад, ӕрныхас кодтой куыстыты ӕххӕстгӕнджытимӕ. Ныртӕккӕ фидӕны курорты арӕзтад йӕ тӕмӕны ис. Ӕнтыстджынӕй куыст цӕуы автомобилон фӕндаг Дӕллаг Зӕрӕмӕг Мамысоны. Объект раттынвӕнд кӕнынц 2024 азы кӕрон. Ныртӕккӕ ӕвӕрынц коммуналон хызтӕ. Электрон тых дӕттӕг дыууӕ дӕлстанцӕйы ныридӕгӕн цӕттӕ сты. Ацы аз нысангонд фӕткмӕ гӕсгӕ аразынц рӕтӕнвӕндаджы цӕджындзтӕ, хӕдтулгӕтӕн лӕууӕн бынӕттӕ, бирӕвӕрсыг центр. Ӕппӕт мадзӕлттӕ дӕр ӕххӕст кӕнынц фӕткмӕ гӕсгӕ. Сейчас как раз с учетом того, что снег сошел и более такая интенсивная фаза строительства началась, хотя объективности ради там на верхней станции, где у нас планируется размещение двух верхних станций канатных дорог, там еще снег где-то метра четыре, поэтому некие ограничения есть, тем не менее. Но тем не менее внизу здесь, вот, как мы видим, достаточно уже комфортные условия для строительства. И сегодня, собственно, со всеми коллегами, со всеми подрядными организациями, которые занимаются строительством объектов, мы посмотрели готовность. Есть, наверное, некие риски с точки зрения синхронизации этой поставки элементной канатной дороги и выполнения самих строительных работ, монтажных работ. Часть объектов, по которым нет рисков, которые будут сданы там уже в августе месяце. Все наши сегодняшние обсуждения нацелены на то, чтобы вот все эти риски сейчас минимизировать, синхронизировать сроки поставки, сроки выполнения строительных работ. Пока вот все это обнадеживает, что это будет сделано. Поэтому мы будем иметь к концу года, собственно, работающий курорт. Дзанайты Барис куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй Мамысон у Цӕгат Ирыстоны егъау инвестицион проект. Бахастой йӕ республикӕйы экономикон райрӕзты модельмӕ куыд раззагдӕр проект, афтӕ. Йӕ ӕххӕсткӕнынадмӕ кӕсы регионы разамонӕг Сергей Меняйло. Общая конструкция, которая дает уже соответственно результаты, она налицо. Конечно, необходимо, я также хотел бы отметить, что синхронизировать работы, согласовывать то, что мы постоянно делаем. И сегодня соответствующие результаты есть. У нас дорожная инфраструктура очень комфортная здесь создана. Конечно, у нас и работа идет автоматически сетевым комплексом. И сегодня и инвесторы, значит, и все вместе готовы выполнить свои обязательства. Еще раз скажу, конечно, проект очень масштабный, очень финансово емкий. И здесь необходимо максимальное, значит, грамотное и четкое согласование всех наших действий. Только вот, вот под этой эгидой, под эгидой, я скажу, в данном случае Министерства экономического развития страны, спасибо огромное за постоянный контроль, за мониторинг, ну и самое главное за содействие. Финансирование по всем точкам, локациям определено в рамках, значит, и поручений, соответственно, и правительства, и президента России, поэтому наша задача все это держать в рамках контроля. Хуыздӕр уавӕртӕ сабитӕн здравоохранение нацпроектмӕ гӕсгӕ Дзӕуджыхъӕуы ӕртыккӕгӕм поликлиникӕйы цӕуынц цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Уыцы иу рӕстӕг бӕстыхай ивынц рухсдӕттӕн системӕ, уадзынц интернет, ӕвӕрынц зынгсирвӕзты ныхмӕ гӕрзтӕ. Куыстытӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уый федта не сфӕлдыстадон къорд. Объекты ӕнӕфӕлладуадзӕн бонтӕй кусынц 20 адӕймаджы райсомы фарастӕй изӕры 6 сахатмӕ. Сывӕллӕтты поликлиникӕйы ӕртӕуӕладзыгон бӕстыхай сарӕзтой 1982 азы. Уӕдӕй бындуронӕй цалцӕг никуы уыд. Уыцы рӕстӕгмӕ дзы бирӕ аиуварсгӕнинаг фарстатӕ сӕвзӕрд. Ӕппӕты ӕвзӕрдӕр уавӕры уыд йӕ цар. Электрикы куыстытӕ кӕнӕм, сӕ рухс сын ӕппӕты хуыздӕр куыд скӕнӕм, уымӕ бӕллӕм, уымӕ тырнӕм. Ацы куыст фыццаджыдӕр хъуамӕ ӕмбара адӕймаг цӕмӕн цӕуы. Ам уыдзысты сывӕллӕттӕ. Ӕмӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ сывӕллонӕн хъӕуы скӕнын сыгъдӕг зӕрдӕйӕ, сыгъдӕг удӕй. Ӕмӕ афтӕ тырнӕм, зӕгъгӕ, цыфӕнды мелочный куыст дӕр куы фӕуӕм, уӕд зивӕг дӕр нӕ фӕкӕнӕм, фӕлӕ ӕмбарӕм ӕй, то мӕнӕ сывӕллӕттӕ уыдзыстӕм, сывӕллӕттӕм хъавӕм алцыдӕр хорз скӕнын. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ дзы райдыдтой дыууынӕм мартъийы. Специалисттӕ райхӕлдтой зӕронд хӕйттӕ. Ӕртыккӕгӕм уӕладзыджы ногӕй баивтой рудзгуытӕ, ныртӕккӕ дзы къултӕ сӕрдынц. Уымӕй уӕлдай ма дзы ауагътой рухсдӕттӕн системӕ, фӕзынд дзы интернет. Дарддӕр сымраст кӕндзысты пъол, сӕвӕрдзысты кафель, саив кӕндзысты къултӕ. Къуылымпыдзинӕдтимӕ дӕр сӕмбӕлдысты. Куыд ӕмбӕлы, афтӕ мӕнӕ пъол дӕр скӕнын хъавӕм стяжкӕ бакалынмӕ. Ӕмӕ дарддӕр кӕсдзыстӕм, куыд цӕудзӕни куыст. Фӕткмӕ гӕсгӕ объект хъуамӕ радтой 2025 азы апрелы. Фӕлӕ куыстытӕ ӕххӕстгонд цӕуынц ӕмгъуыдӕй раздӕр. Афтӕмӕй ноггонд поликлиникӕ чысыл пациентты исын райдайдзӕн ацы азы кӕрон. Детская поликлиника, даже если бы не была бы детской, все равно надо это все ответственно делать, качественно, чтобы наши дети приходили сюда, лечились, чтобы вообще не болели, просто приходили, обследовались нам, все чисто для профилактики. Цалынмӕ поликлиникӕйы цалцӕггӕнӕн куыстытӕ цӕуынц, уӕдмӕ уал дохтыртӕ рӕстӕгмӕ ӕрбынат кодтой Хӕххон-металлургон институты ӕмдзӕрӕны. Кусынц раздӕры фӕткмӕ гӕсгӕ. Педиатртӕ, невролог, хирург, ортопед, УЗИ-йы специалисттӕ алкӕддӕр цӕттӕ сты ӕмбӕлгӕ ӕххуыс бакӕнынмӕ. Хорошо переселились, комфортно. Рӕстӕгмӕ уал ам ӕрбынат кодтам. Нӕ уавӕртӕй разы стӕм, кусӕм фӕткмӕ гӕсгӕ, иу бон дӕр нӕ сӕхгӕдтам, ницӕмӕй хъаст кӕнӕм. Поликлиникӕ сног кӕндзысты здравоохранение национ проекты фӕлгӕты. Ӕрмӕст ивгъуыд аз республикӕйы сарӕзтой ӕмӕ сцалцӕг кодтой фондз дзӕбӕхгӕнӕндоны. Ацы аз фӕнд кӕнынц ноджы иу объект рацаразын. Уазиты Зӕлинӕ, Отараты Зоя, Мӕхъиты Батырбег, Ирыстоны хабӕрттӕ. Республикӕйы зилынц Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты цаутимӕ баст цыртдзӕвӕнтӕ ӕмӕ мемориалтӕ. Уӕлахизы боны агъоммӕ архайд цӕуы республикӕйы сӕргълӕууӕджы уынаффӕмӕ гӕсгӕ. Цыртдзӕвӕнтӕ ахорынц, зилынц сӕ алфамблай цы фӕзуӕттӕ ис, уыдонмӕ, ӕфснайынц хӕстӕг сӕм цы парктӕ ис, уыдон дӕр. Аивгӕнӕн куыстыты фӕлгӕты кӕрдынц кӕрдӕг, садзынц дидинджытӕ. Беслӕны ныридӕгӕн базылдысты ӕфсӕддон намысы объектты фылдӕр хаймӕ. Азӕй-азмӕ фӕцӕттӕ кӕнӕм цыртдзӕвӕнтӕ, стыр хӕсты быдыр чидӕриддӕр фӕзиан и, уыдон номыл. Сыгъдӕг сӕ кӕнӕм, ахорӕм, чъырӕй сӕ цӕгъдӕм йӕ алыварс. Кусӕм 19 адӕймаджы ӕмӕ цӕттӕ кӕнӕм, хъуамӕ нӕ бынӕттӕ сцӕттӕ уой майы бӕрӕгбӕтты размӕ. Цӕгат Ирыстоны йӕ куыст райдыдта фыццаг фермеры скъола. Уый у Хӕххон паддзахадон аграрон университеты ӕмӕ Уӕрӕсейы хъӕууонхӕдзарадон банкы иумӕйаг проект. Йе ргом ӕм здахы бӕстӕйы хъӕууонхӕдзарады министрад дӕр. Мадзал арӕзт цӕуы республикӕйы сӕргълӕууӕг фермерон хӕдзарадты регионалон ассоциаци, компани «Фатагро»-йы ӕххуысӕй. Фермеры скъола у хорз гӕнӕн куыд фӕлтӕрдджын фермертӕн, афтӕ ацы хъуыддаджы фыццаг къахдзӕфтӕ чи кӕны, уыцы амалхъом адӕмӕн дӕр. Йе руаджы сӕ бон уыдзӕн къабазы ног зонындзинӕдтӕ исын, хи райрӕзтыл архайын. Программӕйы ис теорион ӕмӕ практикон хӕйттӕ. Ахуыртӕ баст сты аграрон ӕмӕ технологон, финансон фарстатимӕ, маркетингимӕ ӕмӕ медиакъабазы парахат кӕнынадимӕ. Ахуыртӕ цӕудзысты ӕртӕ мӕйы дӕргъы. Сӕрмагонд ӕркасты чи ацыд, уыцы 30 архайӕджы фермеры скъолайы ахуыр ацӕудзысты лӕвар. Уый фӕстӕ та бахъахъхъӕндзысты сӕ проекттӕ. Бузныг зӕгъын мӕ фӕнды хъӕууонхӕдзарадон министерствойӕн Уӕрӕсейы Россельхозбанчы хицауадӕн мӕнӕ ацы проект цардмӕ кӕй рауагътой, йӕ уый тыххӕй. Стыр бузныг зӕгъын нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕгӕн, уымӕн ӕмӕ уый куы нӕ фӕхӕцыдаид нӕ сӕрыл, уӕд нын, ӕвӕццӕгӕн, нӕ бабар кодтаиккой. Мӕ сын стыр бузныг. Мах сӕрыстыр стӕм, махӕн ӕй кӕй бабар кодтой, йӕ уый тыххӕй. Ӕз мӕхӕдӕг тынг бирӕ уарзын зӕххон куыст ӕмӕ уже иу ӕртӕ азы кӕнын уыцы куыст. Райстон грант министерствойӕ, министерство мӕм тынг фӕкастысты. Тынг ӕхсызгон мын у, нӕ республикӕйы ахӕм фадат кӕй фӕци, цӕмӕй нӕ куыстӕй райгонд уӕм мах дӕр, уый тыххӕй мӕнӕ ӕрбацыдыстӕм ахуырмӕ, мӕ кӕсдзыстӕм, ахуыр кӕндзыстӕм. Паддзахадон фӕлварӕнтӕм ма баззад мӕйӕ къаддӕр бинонты хъомылады ныххуысы центр Амонды хъомылгӕнинӕгтӕ сӕхи бӕстонӕй цӕттӕ кӕнынц. Базонгӕ сты Дзӕуджыхъӕуы ахуыргӕнӕндӕттимӕ. Уым сын радзырдтой сӕ гӕнӕнты тыххӕй. Астӕуккаг ахуыргӕнӕндӕттӕм сӕ исдзысты квотӕмӕ гӕсгӕ фыццӕгтимӕ. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Мӕздӕджы ӕвзонг фӕсивӕд зонгӕ кӕнынц фидӕны ахуыры бынатимӕ. Центр Амонд-ы ис дыууын иу хъомылгӕнинаджы. Уыдонӕй ӕхсӕз сты рауагъдонтӕм, се хсӕн сидзӕртӕ ӕмӕ ӕнӕ ныййарджыты ӕххуысӕй чи хъомыл кӕны, ахӕмтӕ. Фидӕны абитуриенттӕ лыстӕг ӕркастысты фӕндзӕм профессионалон училищӕйы гӕнӕнтӕм. Уыимӕ ма архайдтой астӕуккаг профессионалон ахуыргӕнӕндӕтты хсӕн чемпионаты шашкӕтӕй. Чтобы выиграть, надо сосредоточиться и продумать ход игры. Впечатление у меня вообще бомбовые. Я приехал сюда, сыграл в шашки, вот, узнал, кто что может, кто на что способен. А так мне все понравилось, учреждение тоже нормально. Планирую в будущем сюда поступить. Вот, после девятого класса сдам экзамен и сюда поступлю. Но ну, впечатление у меня отличное, я поиграл, занял второе место, мне все нравится. Ацы фӕсивӕд ахуырмӕ фыццӕгтимӕ исдзысты квотӕмӕ гӕсгӕ. Ӕрыгон адӕмӕн радзырдтой училищӕ, цӕй тыххӕй равзарӕн ис, уый. Йӕ фарсмӕ ис ӕмдзӕрӕн. Ӕппӕт уавӕрты дзы сарӕзтой волейбол, баскетбол, штангӕ, самбо, уӕгъдибар хъӕбысхӕст ӕмӕ дзюдойы архайынӕн. Фӕстаг хуыз хъомылгӕнинӕгты зӕрдӕмӕ уӕлдай тынгдӕр цӕуы. Все они у меня дзюдоисты, и вот один... Фӕсивӕд иууылдӕр архайынц дзюдойы, йе ргом нӕм раздӕхта училищӕйы разамонджытӕй иу Джабиты Олег. Фӕхуыдта нӕ, цӕмӕй ахуыргӕнӕндонимӕ хӕстӕгдӕр базонгӕ уӕм. Мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ рауагъдонтӕй бирӕтӕ бафӕнддзӕн ам ахуыр кӕнын. Хи тыхтӕ Дзӕуджыхъӕуы бафӕлварын цӕстуарзон ныхӕстӕ центры директорӕй фехъусын. Наталья Носановская сывӕллӕттӕн зӕрдиагӕй амоны хуыздӕр ахуырад райсӕн кӕм ис, уыцы бынӕттӕ. Кӕстӕртӕн фӕдзӕхсы, цӕмӕй сӕ зонындзинӕдтӕй ӕххӕстӕй пайда кӕной. С девятиклассным образованием они у нас будут обучаться 3 года. Все 3 года будут проживать в общежитии, получат диплом о среднем образовании, то есть 11 классов, профессию, и потом пойдут дальше работать. То есть для по профессиям автомеханик, сварщик, токарь, строители, сухое строительство, малярка, штукатурка, авторемонтники. Центр Амонды сывӕллӕтты дарддӕр дӕр зонгӕ кӕндзысты астӕуккаг профессионалон ахуыргӕнӕндӕттимӕ. Иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕнмӕ ма баззад мӕйӕ къаддӕр. Дыууын фыццӕгӕм майы фарӕстӕм къласонтӕ ратдзысты фыццаг фӕлварӕн фӕсарӕйнаг ӕвзагӕй. Рауагъдонтӕн ма рӕстӕг ис сӕхи бацӕттӕ кӕнынмӕ ӕмӕ сӕхицӕн ахуыргӕнӕндон равзарынмӕ. Калоты Дзерассӕ, Уазиты Зӕлинӕ, Дана Малышева, Суанта Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Адӕймаг паддзахады хсӕнад лыггӕнинаг фарстатӕ ӕмӕ ног аспекттӕ ахӕм сӕргондимӕ дун фӕндзӕм наукон-практикон конференци райдыдта разамынды институты. Йӕ архайджытӕ ӕрдзырдтой паддзахады арӕзтадыл, закъонад нывыл кӕныныл, экономикӕйы райрӕзтыл. Докладтимӕ раныхас кодтой уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты Уӕрӕсейы наукӕты академийы Дзӕуджыхъӕуккаг центры, Хуссар Ирыстоны, Абхазийы, Кыргызстаны, Казахстаны ӕмӕ Азербайджаны университетты Наукон архайджытӕ конференцийы архайдтой республикӕйы парламент ӕмӕ министрадты минӕвӕрттӕ. Уыимӕ ма конференцийы фӕлгӕты арӕзт ӕрцыд тымбыл стъолы уӕлхъус фембӕлдтытӕ ӕмӕ студентон секцитӕ. Материалы конференции будут издаваться в научном... Конференцийы ӕппӕт ӕрмӕджытӕ мыхуыргонд ӕрцӕудзысты наукон ӕмбырдгонд Дзӕуджыхъӕуы разамынды институты бюллетены. Мӕ бон зӕгъын у, ӕмӕ дзы кӕй мыхуыр кӕнынц куыд раззагдӕр ахуыргӕндты ӕмӕ педагогты куыстытӕ, афтӕ студентты ӕрмӕджытӕ дӕр. Ис нӕм ӕхсӕз студентон секцийы. Уыдон архайджыты куыстытӕ ныммыхуыр кӕндзысты наукон журналты. Дзӕуджыхъӕуы скъоладзаутӕ равдыстой фӕндаггон змӕлды домӕнтӕ куыд зонынц, уый. 36 сывӕллоны архайдтой «Безопасное колесо» дыууын дыууын цыппар, зӕгъгӕ, ӕрыгон фӕндаггон инспекторты конкурсы ӕвзарӕн къӕпхӕны. Снысан ӕй кодтой бинонтӕ афӕдзӕн мадзаларазджытӕ паддзахадон автоинспекцийы Дзӕуджыхъӕуккаг хайад ӕмӕ горӕты администрацийы фӕсивӕдон политикӕ, физкультурӕ ӕмӕ спорты комитет. Скъоладзаутӕ ерыс кодтой велосипед скъӕрынӕй, фӕндаггон змӕлды уагӕвӕрдтӕ зонынад ӕмӕ фыццаг медицинон ӕххуыс бакӕнынӕй. Финалмӕ цы ӕртӕ командӕйы рацыдысты, уыдонӕн радтой зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ, майдантӕ ӕмӕ кубоктӕ. Сӕрмагонд сертификаттӕ ӕмӕ бузныджы фыстӕджытӕ райстой конкурсы ӕппӕт архайджытӕ дӕр. Нӕ иумӕйаг архайд цӕуы ӕмӕ сӕ фӕндагон фыдбылызтӕ фӕкъаддӕр кӕнӕм. Мӕнӕ кӕстӕртӕ зоной сӕхи куыд дарын хъӕуы фӕндагыл дӕр, фӕндагы фарсмӕ дӕр, уӕдӕ скъоламӕ дӕр куы цӕуой, скъолайӕ хӕдзармӕ куы цӕуой, мӕ сӕ ӕрдхӕрдтӕн дӕр куыд амоной. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты тыххӕй документалон кадртӕ, историон цаутӕ, дӕсныйад ӕвдисӕн ахуыртӕ ӕмӕ хӕстон зарджытӕ. Уӕлахизы бонӕн нысангонд лӕгдзинады урок ацыд адӕмты хӕлардзинады хӕдзары тугкалӕн хӕсты цаутӕ ӕмӕ хъайтарты тыххӕй. Фӕсивӕдӕн радзырдтой ветеранты советы минӕвӕрттӕ, гӕрзифтонг тыхтӕ ӕмӕ барадхъахъхъӕнӕн органты кусджытӕ. Арӕнхъахъхъӕнӕн службӕйы ветерантӕ, национ политикӕ ӕмӕ ӕддагон бастдзинӕдты фӕдыл министрады кусджытӕ. Абоны урок мах скодтам скъоладзаутӕн, цалдӕр скъолайӕ нӕм ӕрбацыдысты скъоладзаутӕ, цӕмӕй сын хуыздӕр ӕмӕ гыццыл фылдӕр базоной Фыдыбӕсты хӕсты тыххӕй, цӕмӕй нӕ фӕсивӕд хуыздӕр зоной нӕ Ирыстоны хабӕрттӕ, хӕсты хабӕрттӕ, чи дзы уыди, куыд уыди, цӕмӕй гыццыл фылдӕр сын базонын кӕнӕм, цӕмӕй скъолаты сын дзурынц, уый. Равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, бонӕн хатдзӕгтӕ скӕндзысты ме мкусджытӕ изӕры фараст сахатыл. Стауын зӕгъын хӕрзизӕр.